Oke, bro. Sekarang saya akan perlihatkan atau memasang aksesoris-aksesoris yang diberikan oleh Pikir Store.